1945 kum chun America gam a West Virginia mun a mi khat te chu Christmas ni jan hin a insung uva thil gimnei tah khat ana soh in ahi. Hiche in neipa chu amin George Sodder ahin, ajinu chu Jenny Sodder ahin. Amani hin alungset le angailut mama jeng hon achate mi 10 toh kipah tah a Christmas jan hi aman khom u ahi. Abonchauvin mai lhaisel in kipah tah in akimangcha khom un, hijongle hiche jan hi jan mang bang le chujan a thilsoh chu tuni chan a kholdoh lel ahung hi ding lam koiman ana hepouvin ahi. Hiche thilsoh hi hiti ahi, jan kim lam aval tan, jingkal lam nidan khat vel ahitan, hetman louvin a in u chu mei in ahin katan. Hiche phat chun George le ajinu Jenny chu achate mi li toh polangin ajamdoh pai ngal tauvin. Insong chung lama imu ho sese vang chu ageina lam kihelouvin amang paipai tauvin ahi. Meijin akah nau nung agu ucha jong akimu pon, akhonung u mu ding khatcha beh jong aumpon ahi. Amaho cheng hi meikong chun akah lih tahbeh u hiding ham ahilouleh kidnap kibol a namphua kipui mang ahidem. Hiche mei hung kah chu accident mongmong hi ham ahilouleh tohgon kinei a kihal kong thu hiding ham ti ho dohna tampi aumin. Hiche thu hi thusim maimai ahipon, tuchan a vannoi mite lungdonsah thil kiselguh khat jong ahi. Ahile hiche thu hi gave thuh jep u hitin, aning lia kon ajih kholdoh lel hel ahi dan hi ina vet diu ahi. George Sodder hi Italian mi America a khopem ahin, mi pontho tah ahi keu hilou a Italy gam dictator Benny Mussolini kitipa hi hatah a doudal khat jong ahi. Hiti jeh chun Italy gam ahin dalhah a America gam a ahung chenlut a hi lhangphong tah a Italy dictator pa demna thu asei di chu ama dinga kichat um tah ahin, hijongle aman vang kichatna imacha aneipon ahi. America a chun George hin trucking business abol in ama mongmong in jong akichoh in anei in ahi. Ajinu Jenny chu insung natoh lama pontho tah le kitup tah a achate vetup a apang in ahi. 1945 kum 24 December nilhah lam chun achate chu apan ahin chohpeh kichepna hoa chun kipah tah in akichem khom un. Hiti chun nidan ahung chalchal in jan ahung hitan. Kin le dong ima jouse achai phat un achate mi nga ho chu imu dingin insong chung lama a imut nauva chun ache tauvin ahi. Jan lam nidan khat vel chun George jinu Jenny chun insung chu meikhu ahung nam chu ahin jatan. Hijeh chun agave lelen ahile, an honna kitchen lam chu ipi jeh ham mei in ana kah chu ahin mudoh tan. George le Jenny chu achate mi li toh insunga kon ahung jamdoh tauvin, ahin achate mi nga insong chung lama imu ho chu insungin aum den nalai un ahi. George chun achate mi nga insunga um den ho chu huhdohna ding lampi um jouse aven abol in ahi. George chun indan anina sung chu window a kon lut ding agon ahinlah akalna ding kaila chu akikoina a kon ana kiladoh kit in ana um kit tapon ahi. Agari truck ho a kon chu kal a lut ding ati kit le agari ho chu khatcha agingdoh but kit pon ahi. Avela um inhing inkom ho chun Faithful Fire Department ho akol un ahinlah donbutna imacha amu kit tapouvin ahi. Hijeh chun a in chu abonin akalha tan ahi. Chujou chun Fire Department a chief pa a contact un, chule Fire Department ho jong chu mei kah jou nidan khat jou lang peh in ahung lhung nana uvin ahi. Mi jousen hiche mei kah chun George le Jenny chate mi nga ho chu akah lih ahitai tin atahsan un ahi. Ahinlah hiche thu hi lunggel suhto kisei bou ahin, atah ahi ahilou koiman aseichen thei naipon ahi. Ajing jingkah in amun chu kholna ahin nei pan tauvin, mihon aginmo bangbang u chun thulhuhna ahin bol tauvin ahi. Hichu thil dang hilouvin, indan nina sunga imu chapang nga ho chu mei in akah lih a thi ahitai atiuvin. Ahinlah mi tampin ahetthem lou u chu ahile, mihem gu le chang ho hi mei kah maimai a kon vutvai kisuh jeng theilou ahi. Adehset a mihem gu calcium jaona gah hetthei dinga ha hi mei in akah vam theilou seh hilou a, mei 800 degree Celsius chan a sanga jong akah vam theilou lai ahi. Ahile iti dan a hiche mei kah maimai jeh a chu chuche chapang khat le ni seh hilou, mi nga jen gu keu hihen aha u hijongle kimudoh joulou hiding ham. Chukeu chu hilouvin, kholgilna nei ho a kon thulhut kimu kit chu ahile, hiche mei kah chu sottah hi hijongle, ahat behseh jeh a chu mihem gu keu ho nasan vutvai asu a akah vam thei ahi atiuvin ahi. Hijongle Sodder insung mite chun hiche report chu ana pom nom pouvin ahi. Kholna nei mi ho chun hiche mei kah chu electric short circuit a kon ahi atiuvin. Ahinlah, George Sodder chun lightgui ima jouse athah kitoh chai pan ahina bana ima boina aumlou dan chu aseiyin ahi. George chun hiche thilsoh pet a aumchan ho chu aga nung gelin, mei ahung kah a chu fire department ho aga call got pet a chun, a telephone line ana kiat tansa aum chu aga geldoh in ahi. George phone line chu koiham khat in polanga kona ana at tan ahi ti chu akicheh tan ahi. Chujou chun George jinu Jenny chun jan 12:30 chet a phone ahung gin a, aga lah chu ana geldoh in, phone a kona chu numei khat hatah a ahung nui in, hiche phat chun wrong number ahi tin kakoi tai atin ahi. Hiche a kon hetdoh thei khat chu ahile, a phone line u chu 1 AM a disconnect ahin, hiche masang 30 minutes a chu angailou bang tah a call khat ahung kit le, a in u mei kah masang 30 minutes vel a hi phone line u chu kitan ahitai ti aphatchen kit in ahi. Hiche jan chu semthu thu bangin nidang a soh ngailou lou thil ipi ipi ham ana soh in ahi. Phone call ahung na toh in meijin akah masang lah vel a chun thil hung kilha a in chung ahin se gin chu Jenny hin ana ja kit in ahi. Hiche jou chun imu dingin akigo pai pai tauvin ahile, chomkhat jou a hi Jenny chu insunga chu meikhu nam ahin jah pan ahi. Hiche keuseh chu ahipon, George in kaila man dinga akoi chu akoina a kon ana um kit tapon. Hiche kaila chu khonungin a in uva kon gamla thim hon leilai khat ahin aga mudoh uvin ahi. George gari teni jong chu ani ni a chu phasel ahin, ahinlah hiche ni meijin akah ni a chu ani ni a ana start doh but kit lou ahi. Hiti ho jeh chun George in koiham khat natohna hidingin agingmo tan, achate jong chu meijin akah lih hilou a, min apui mang hite din agingmo tan ahi. Ahile aboina kit khat chu, i atile hibang phat kibichin laitah a chu, chapang nga jen chu apui mang thei u hiding ham ti hi ahi. Polgilna nei ho a kon kimu kit khat chu ahile, hiche thilsoh masang, lha phabep masang chun insurance agent ho hi George kom ahung un, home insurance kilah dingin ahung jol un ahi. Ahinlah George chun lungtheng sel in anop lou dan ana seipeh in ahi. Hiche phat chun agent pa chun George chu ana gih in, na in hi mei in ahin kah teng, nahin hetthem ding ahi, tin ana dalha tan ahi. Ahile mi khat tou hin chapang ho puimangna thei dinga hi in chu mei a ahal hiding ham ti jong gel lou thei lou ahi. Chule ginchat thei kit khat chu ahile, George Sodder hin Italian dictator Mussolini kitipa chunga hi report ana bol kha khat aumin, hiche akah u kihetthem mona ho jeh a hi Italian mafia ho chun ama hi ana tup uva, chujeh a hi achate hi amaho thuneina noiya um dinga ana puimang u himai thei ahi. Hiche in mei in akah jou nung chun George chate ho chu mun chom chom a amu ji dan u mi phabep ho a konin akija jin ahi. Numei khat chun hotel khat a hi nupa khat toh amu khom dan jong aseiyin, abang chun car a akipohdoh u kamu e ti jong aseiyun. Thulam leng tamtah aumin, geldan jat chom chom tampi aumin, hijongle hilai a kon photchen thei khat chu ahile, George chate hi mei in akah lih u ahipoi ti mu thei ahi. Ahile hoilanga che u hiding ham? Hiche thilsoh jou nung kum khat jouvin evidence thah khat ahin mudoh kit tan ahi. Polchilna nei hon masanga ana sei u electric short circuit a kon mei hung kah ahi atiu chu adihlou proof ahin bol thei tauvin ahi. Amahon ahin mudoh thah u chu ahile, in mei kah chu hena sasa a kibol kihal ahin, hiche thilsoh pet chu ana mu bus driver khat aumin, meikong bol tobanga sem uvin, in chu ahin seikhum uve atin ahi. Lha phabep jouva buhbang ho ahung jun lhah phat in, in kom vel a chun pineapple bomb kiti rubber a kisem akimanna nung jong amudoh kit un ahi. Jenny in in mei kah kona thil hung kheh gin ana jah chu, hiche pineapple bomb hung kise gin chu ana hi dan ahi. George le Jenny hin hiche thil lhung chunga hi adihtah holdoh tei ding tin ahinkho hon apumpeh jeng lhonin, achate umna hetdoh theina ding lampi um jouse ajui lhonin, achate amang sese lim chu signboard a jong muntin in atah lhonin, amumu kipaman asempeh diu tin jong abol lhonin ahi. Hiche thilsoh jou nung kum 20 jou vel, 1969 kum chun Jenny hin lekhathot amu in, hiche lekhathot sunga chun pasal lim khat achapa Louis toh akilo a kilo jeng khat hi ana umin, hiche chun Louis Sodder, I love brother Frankie kiti thucheng seh seh hi ana kijih in ahi. Hiche lekhathot akijih hi achate amangsa mi nga ho lah a khat penpen chun ajih hiding ham ahilouleh mi khat tou hin ahin dai maimai hiding ham akihechen pon ahi. George le Jenny chun private detective jong hire abol lhonin, Hiche lekhathot thu a chun kholna aneisah lhonin ahinlah Louis Sodder khonung ding imacha amudoh hih hel un ahi. Hitichun kum jong aban banin achal chal jingin, hijongle hiche thu hi kholdoh theilouvin aum jing nalaiyin ahi. George Sodder chu 1969 kumin ana thitan, Jenny le achate ahingdoh se chun asopi ho umna kholdoh tei ding agong jing nalai un ahi. George thi jou nung chun Jenny in a in lui u jong adalha deh pon. Hisang chun hoitah in in chu fencing agentup in, room thah hoitah in jong asem be in ahi. Jenny chun chua kon chun ahinkho lhum keijin von avom jing akivon in, achate le aji pool ana dou in ahi. 1986 kum a Jenny thi jou chun a inkote ho chun achate amang ho lim kitah ho, billboard ho a le amaho memory ho a jouse chu alalha tauvin ahi. Hiche chapang nga ho chu apa le Italian dictator pa kitomo jeh a vangsetna ato u ham ahilouleh ipi pen jeh a hitia hi ageina lam kihelou a vangsetna ato u ham ti hi tuni chanin ajeh hetdoh louvin aum paipai tan ahi. Tunia dingin hichan chu ahin, nabonchauvin stay safe and stay blessed.